am John from MCB Bank. Hello, John. I have very good news for you, madam. You've just won 1 million rupees in our new cash prize. Oh, really? How come? Well, your number was selected among our MCB Bank customers, so you have to give me your ID, PIN code, and account number to transfer the money to your account. No, keep it for you. But madam, you are our lucky winner. You've just won 1 million rupees. Non, non, non. Mo pa manz sa boul la, mwa. Zame pa les bann arnaker anbet ou avek tou sort kalite fos promes. Zot zis anvi kokin ou larzan. Zot fer ou krwar ki ou'nn gagn bel bel lotri zis pou ki zot kapav gagn tou ou bann linformasion personel. Me ou, ou bizin dir zot ki ou napa manz sa boul la.